Howdy und schee, dass du widder dor satst zu Astroneer. Ja, dor hammer. Genau wie gestern. Im Nachhinein hätt ich den woanders platzieren sollen. Das war widder bloß so e Hauruck-Aktion, das merkt ma dann immer gleich. Wenn ma net nachdenkt über das, was ma tut. Sondern einfach schnell, schnell was macht. Hammer net e zweite Batterie gemacht? Noch net, gell? Batterie. Tu das mal drucken. Unser zurzeitiges Problem. Is ja immer noch so. Das werd jetzt die ganze Ding do jetzt noch sei, so. Weil ich bis jetzt noch net den gelesen hab kenne, weil das immer noch die gleiche Aufnahme is. Mehr oder weniger. Dann geht das halt net. So, dazu bitte jetzt net so, aber doch, genau das mein ich. Wie kann ich bitte von do unten, von der Groden auf so was kommen? Das geht halt net. Is halt verdammt unlogisch. Das is echt nervig, ey. Und jetzt is es so schräg. Was is? Ei. Ich weiß net, was mit dem Ding do falsch geht. So, so. Dann. Muss ich mein Ding do Fingerknöchel kratzen do. Das war do ganze Feder dort. Ah, schlimm. So, do. Dann macht ma do jetzt widder mehr oder weniger. Dann, dann, do, jetzt was? Jetzt hammer's so schee gehabt. So schee war's do, do hinten. Jetzt is bitte jetzt widder so mache, wie's war. Es is so schwierig. Danke. Geht doch. Ich brauch kei Energie zum Ebnen. Das is aber langsam mal Wissensspiel. Aber was is das? Das is nur, wenn ich Strom hab. Hä? Es ist ein strombedingtes Problem. Das is natürlich auch mal interessant zum Wissen. Es ist nur strombedingt. Das hab ich auch noch net gehört. Jetzt schon widder nimmer. Hä, was? Hä? Und jetzt spinnst widder rum. Jetzt, was hast du jetzt auf einmal schon widder, Spiel? Ja, jetzt hat's auf einmal das gemacht, was gemacht is, gell? Oh, natürlich kommt jetzt der Sturm. Wie immer. Pünktlich zur Folge. Ja, okay. Kannst vergessen, ich seh gar nix mehr. Erstmal ein in unser Base, weil sonst sterben wir auch nochmal. Auf das hab ich jetzt keine Lust. Ich weiß nicht warum, aber es bringt halt einfach nix. Man kann nix gegen den Scheiß machen, gar nix. Durch die Maschinen fliegt's einfach durch. Das ist so voll der Käs, dass das funktioniert. Voll der Käse ist das. Was macht man da jetzt? Ei, ei, ei. Jetzt warten wir erstmal, bis der scheiß Sturm weg ist. Und dann schauen wir mal weiter. Boah, kennts des? Vielleicht kennt des einer von eich. Bei mir is hinten jetzt der Weisheitszahn. Und es tut des langsam immer mehr weh. Aber es geht normal wieder weg, wenn er ganz draußen is. Da denkt jetzt einfach nur der erste Chef da drin. So. Dann lassen wir es jetzt mal vorerst. Wo kommt das bitte her? Im Prinzip sollt da nichts drüber kommen. Das is echt total unlogisch, wenn was drüber kommt. Jetzt is da schon wieder was dahergekommen. Wo kommst denn du immer her, du Scheißding? Mit das. So. Na. Na. Das gibt's ja nicht, hey. Jetzt kommt. Oh. Da muss es schon gscheit starker Wind geben, wenn's da drüber kommt. Der Scheiß. Ja, genau. So, so macht ma's. Und wenn's dann immer noch drüber kommt oder herumspawnt, ja, da kann ich auch nix machen. Ich glaub, dass da der Wind jetzt aufgehalten wird oder so. Damit wir uns abstecken. Kann ich normal da auffahren, oder? Der fährt normal nix. Ne? Fährt sich normal nix. Na. Lass es halt da drauf und tu mir den scheiß Rucksack weg. Wie viele Dinger hab ich noch? Drei. Müssen wir da mal kurz abstecken. Das da hätt ich gern, danke. So, das. Das da, ne. Da geht jetzt mal schnell was runter. Da geht jetzt dann das da, der Strom direkt runter. So, dann müssen wir da wieder umkutieren ein bissel alles. Hey, der Martin da einsammeln. Da gehört und da. Ach, es hat jetzt erst mi aufgeladen an Strom. Des war's. Da is e Batterie. Die gehört aa aufgeladen. Batterie laden. Genau. So, dann dut die Batterie laden. Und dann, Alter, schaut des aus, hey. Okay. So, was braucht ma jetzt noch? Wir haben einen Schmelzer, eine Forschungsstation. Lass mal kurz schauen. Da muss des, glaub ich, also Forscher, Schmelzer, Mineralextraktor, weiß ich net, ob ma des brauchen. Wer ma wahrscheinlich aa net brauchen. Ding haben ma aa schon. Dings vor Plattform da. Garagenscheiß da, wisst schon. Für die Fahrzeuge. Wo is denn die mittelgroße? Hä? Ah, da is er. Plattform C, Drucker, Schmelzer, Extraktor, Forschung. Aha. Mehr brauchst, glaub ich, net, oder? Was is des? Ah, Wände. Was braucht ma gleich nochmal für die? Ach, Kupfer braucht ma für den Kran, gell? Des haben ma natürlich wieder net. Is ja wieder klar. Des, was ma brauchen, haben ma net. Dann, wenn des so is, nemme ma des da auf. Den nemme ma aa wieder da auf. Des nemme ma da auf. Nemme ma uns den Ding da. Schee vorn anni. Ja, Laslager haben ma grad net. Wenn sich einer fragt, warum wir so fahren, dann können wir einfach aussteigen, ohne dass das scheiß Auto durch den Tisch springt. Also, bis jetzt wird sicher aa bald kommen, dass dann nimmer geht. Können wir uns ja. Möchtest mir sagen, es kommt schon wieder ein Sturm oder was? Da hinten ist der Sturm. Also das Spiel manchmal ist schon ein bissel komisch. Hallo. War doch irgendwo eine Höhle. Das seh ich jetzt natürlich wieder nicht. Ja, eh klar. So seh ich natürlich alles, weil ich seh ja bloß nix, weil ich falsch dort steh, gell. Da ist eine Höhle. Dreh einfach um, bitte. Bitte dreh einfach um. Und fahr da obi. Ja, da ist ja keine. Mein Gott, ey. Das ist das scheiß Dings da. Das ist nur, weil sie da einmal da auf dem Ding nicht gescheit drauf sitzen. Da spinnt's aus irgendeinem Grund. Ja, was ist denn jetzt mit der Höhle? Wo ist denn jetzt? Da war doch eine irgendwo. Das weiß ich sogar noch. Hä? Bin ich jetzt blöd oder so? Jetzt sehen wir mal anders fahren, weil das. Ah, jetzt spinnt dies wieder. Da merkt man dann gleich wieder, was das Problem ist. So. Da ist ein Weg. Der Weg führt zu einer Höhle nochmal. Ja, genau. So, dann fahren wir mal da oben. Alter. Kannst du mol voll vergessen. Do kummst schun mol gar nirgends hin. Okay, zieh den jetzt auf. So schwach bist du dann aa net. Des wissen mer alle, dass des net so is. Jetzt is der schun widder so. No. So, dann mache mer do mol die Stoaner weg. So. Jetzt. Is do weg. So. Jawohl. Jawohl, jawohl, jawohl. Do omme, do viere. Jetzt geht's natürlich widder nimmer. Die spinnt jetzt widder, war widder klar. Ich lass mol 2 Sekunden nichts aus den Augen. So spinnt's. Schaut's do aus, do wird nirgends des sei, was mer brauchen. Tät ich jetzt mol sagen. Do wird nirgends Kupfer sei. Na, schaut schlecht aus. Do hinten schaut's noch schlechter aus. Der Rücken tut mer aa schun widder weh. Ja, gehn mer zurück. Wenn ich's widder find. Do is es gange, genau. Jo, dann fahre mer widder auf. So wird des nix. Hey Gott, ey. Do müssen mer vielleicht doch nochmol zurückfahren. Beziehungsweise zurückfliegen, besser gesagt. Weil sonst. Okay. Warum zeigt's mir do eigentlich immer die scheiß Ansicht, nur weil mer in der Höhle han? So, okay, zieh auf jetzt. Geht's jetzt? Dankeschön. Jetzt droppen mer aus, als wär mer Ding. Mein Gott, ey, des is was Nerviges. Ich hab selten so was Nerviges erlebt. Und der nächste Scheiß, wo einer droppt. So. So, so. Und so. So, ja, genau. Jawohl. Jawohl, jawohl, jawohl. So machen mer des, so machen mer des. Do omme fahre mer jetzt. Dann muss des so passen. Ja, super, gell? Haben mer widder viel gefunden jetzt in der einer Folge. Wie's halt immer is. Meistens findt mer dann gar nix. Wenn's euch trotzdem gefallen hat, lasst ein Abo da. Mir sehen uns dann widder morgen bei Astroneer. Also, hawwe die Ehre, bis morgen. Wünsch euch noch en schönen Tag und e schöne Woch. Also, pfiat euch.